Hola Ale, ¿qué haces? Durmiendo con Fish, ¿Están, descansando. están descansando la siesta? Sí, tratando de dormir un ratito, mi gatito y yo. Bueno, Así que después apagar esa cámara y correr la cortina así. Seguimos durmiendo, mi gatito y yo. Él duerme con el padre. Mira cómo. No mires a la cámara, ¿no? ¿Fish? Uy, qué ojazos. Bueno, que descansen. Chao. Chao, chao.